Siete circondati. Podeis biri a sa cara sa navi, una propaganda disgustosa propriu Est una de bator moros. Ah, ah. S'intendit? Semu a Dd'iat nau, dottor Drer, arrendetevi, siete circondati. Podeis biri a sa cara sa navi, una propaganda disgustosa propriu bessia de no sciu de cali conca siat bessia, un autogol incredibile, ci ha dato la possibilità di mettere a nudo e c'è stato il, il fuggi fuggi dei partiti che prima hanno dato il patrocinio e poi si funt fuius a tipu medronas candu sa navi est afundendi. Adesso vediamo ovviamente quella nave da guerra ha una bandiera bene in vista con i tre colori proprio del del dell'ultimo e più feroce coloniale, impero coloniale proprio italiano. Ecco, semus in operatzione Comando Patrizio Carrus, unu comando, una truma de Sardigna Natzione e ateros militantes indipendentistas. Gli screening per i bambini sono una, proprio l'uso pubblicitario dei bambini è già una cosa di per sé oscena. Se poi viene usato in un contesto di guerra, la cosa proprio è una cosa fuori dal mondo, proprio disgustosa. Soprattutto perché in certe zone di guerra, come nella Palestina, molti bambini stanno morendo, quindi l'uso sia della, della mala sanità, prima tolgono le risorse alla sanità per, per aumentare le spese militari, dopodiché usano la, la propaganda proprio con, sulle spese militari. Questa cosa è una, è una cosa che non può esistere, va smascherata e va, va trasformata in un autogol. I partiti coloniali che hanno assecondato, anzi che hanno patrocinato questo, questa uh, porcheria vanno messi in un angolo tutti quanti, della destra, della sinistra. La destra è più silente, non, non, però dal loro punto di vista sono militaristi. A sinistra invece sono più Non si intende un russo, Bustiano. Già si intende, già si intende. Ma finas in punta, magari. in cue non s'idet, eh, ti devides ponner in punta, ispostat a punta, ecco, tue pone che in ue b'est Peppe Luisi ti pone. Bussà, non si sente? Ah no, adesso si sente. Bussà, per lo screening da che parte bisogna andare? Oh oh. Andare dritto qui in centrale. No, dobbiamo filmare, filmare anche. Filma, no, filma tutto. Filma tutto, filma tutto. Perché non filma? Perché stiamo andando verso. Fuori dai coglioni. No, era da partire, non... Addirittura la Guardia di Finanza. Fai fuori, fai fuori, adesso facciamo il filmato. Ma mi rotto di televisione. Zoe, con le guida tue, no? No, era giusto per segnalare che Tanto non devo né accelerare né nulla. Andare con sto passo. Prova. Prova, prova. Prova, prova. Degai, poni fatta issa. Guardia di Finanza. Semus in custu mare, nois zente de custu populu, de su populu sardu, pro manifestare contra a sa presèntzia de armatas militares de s'Istadu italianu. Sta attenta, Zoe, sta attenta. Firma, polle, polle, degai. Semus inoche pro manifestare chi in custu populu b'at zente chi no est de acordu supra de custa presèntzia militare. Nois inoche semus pacificamente, chene dare anneu a nessune, semus in su mare nostru. Custa est sa terra nostra, custu est su mare nostru. Nois semus inoche in pache pro acher cumprèndere a custa nave anzena chi custu no est mare de nessune, ma est unu mare chi apartenit a unu pòpulu. Nois semus inoche pro petire in amicàntzia chi custa nave si nch'andet e si nche torret a terra sua. Cussa bandiera tricolore chi juchet supra no est sa bandiera de custa terra, no est sa bandiera de custu pòpulu. Quindi torramus a fàghere s'invitu pro chi lesset custu mare e lesset custa terra. Una, due. Quindi, in amicantzia, tirateche s'ancora e annatebonche a terra 'ostra ca noi ca custa est sa terra de su populu sardu. Avanza pagu pagu. Pagu pagu avanza. Claudio, tira innanti pagu pagu. Mica ci hanno circondato. È una inguni, guardia di finanza lì e guardia di finanza qui. Niente gita in barca oggi. I pesci saranno contenti. A sa nave a sa nave italiana chi est inoche in custu portu. Prova. Sì, si sente. Chi est inoche in custu portu ocupanne mare e terra nostra. Li mannamus torra cun ultimu cumbitu de lassare custu mare, de che tirare s'ancora e torrare in terra sua. Cussa bandera chi juchet supra no est sa bandera de custu populu, ma est sa bandera de s'Istatu chi at ocupatu sa terra nostra e su mare nostru. E duncas pessamus chi siat ora de ponner fine a custa invasione e lassare chi custa terra benzat diretta e guvernata dae su pòpulu suo. Nois semus fizos de su pòpulu chi l'at semper abitata custa terra e chi l'at semper tratata bene. Vois sezis passegeros, nois semus eternos in custa terra. Vois annates e poi non torrates comente an fatu sos àteros dominatores. Nois imbetze restamus inoche e a nois ispetat sa responsabilitate de lassare custa terra a sas generatziones imbenientes nessi comente l'amus connota, lìbera de servitutes e de dannos chi sezis causande bois chin sa presèntzia militare 'ostra a custa terra. Un'àtera cosa amus de bos nàrrere. Sa Sardigna no est una piataforma militare chi servit po addestrare esèrcitos de vàrios istatos imperiales chi poi andan a conquistare e si annètere isterminande àteros pòpulos, àteras terras chi non sono issoro. B'at una diferentza tra nois e bois. Nois 'achimus de goi, sa gherra nostra est custa, pacifica, unu giru in su mare nostru, no amus mai e mai amus a usare ne armas e ne àteras cosas ofensivas. Non semus che a bois, chi 'enites armatos in custa terra, chi in custa terra bi frabricates bombas, chi poi servin cussas bombas a bochìere pitzinnos minores in àteras terras e in àteros pòpulos. Noi non cherimus èssere responsàbiles de cussas bombas. In custa terra nois fachimus pane, fachimus casu, fachimus binu, totu cosas chi a sa zente 'achen bene, chi l'alimentant, non certu bombas o armas, uranio impoverito, comente b'ates lassatu vois. Sono duas civiltates diversas sas nostras. Sa nostra est sa civiltate de vivere in pache chin sa terra matessi e nois etotu semus terra e sa terra est nois etotu. Custa est sa diferentzia tra nois e bois. Ecco chi bos namus quindi, lassate custu mare, lassate custa terra, lassatela chi sicat a godire in pache de su sole, de sa de su chelu, de su bentu chi b'amus e finas cussu sezis bennidos a bos picare. Bene, a numene puru de. Benedetta de Casteddu, chi 'it una de sas ùrtimas giudichessas chi nch'est istada in custa terra de sa famìllia Lacon Massa, bos namus, bos mandamus pròpiu un'ingiuntzione, lassate custu mare, lassatelu in pache, ca nois in pache chin totu cherimus restare. Entramos. Piano, deve torrare i documenti. Sta dicendo, adesso ci danno i documenti. deve tornare. Devono tornare i documenti. Ah, ecco, los documenti. Stia fermo! Ci avviciniamo noi! Stia fermo col motore! Sì, sì. Devo firmo. Veniamo noi. Se no, Bustiano, no Bastiano. Bustiani, non Bustiano. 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 Beh, ha ragione, giusto. Che guidata, randaggia. Che ne randaggia. Ma si può pescare in noi? A meno che non le piaccia il pesce al sapore di carburante. No, Diesel, Lisa diesel. Infatti, è turbo, eh. qui fa No, che schifo. avevo pescato quando in università, in cui è davvero a sapore Sì, de, beh, de certo. benzina. Beh, sì. No, qui il pesce ha odore di nafta. Mamma mia, la cosa. A pula. Mi vieni sulla che questo gasolio quest'estate che andando a pescare. Ci pensiamo noi, facciamo piano piano per non sbattere. Tocca. Dogna Guardi, eccellenza. le passo questa cima. Come non lì, campadera? Sì, magari se la vuole mettere lì, qui, mi perdoni, in quella vita. Davanti alla prua. Sì, sì, grazie. La può anche mettere a doppino e poi la tengo io, dia l'altro a me. No, no, la passi solo nella vita e poi, ah, ok, così. E questo me lo dà a me. Perfetto, non c'è bisogno di farlo in giro. No. No, no. Adesso lo fermo. Non va via. So? Tanto siamo fermi, non si preoccupi. Ah, non ti muovo. Ora li prendo i documenti. Grazie, sì. Questo è italiano. Se non tu comprendi su sardo, ma c'è due sommere che... che senti che stanno fermando. Allora vi devo chiedere una Questi sono i gentilezza. documenti della barca e qua ho messo Purtroppo noi Vedi, siamo sono qua. tutti. Dobbiamo vedere che cosa avete negli zaini. Sì. Certo. Un paio di scarpe. Cicollato. Lo so, ha ragione. Pop, cicollato che avrà adesso Che cioccolate, cioccolate. Le scarpe. No, no. No, se, no, se... Solamente, solamente per toglierci il Ai, ai, ai. dubbio che, sono che anche le sia mie facile. scarpe, mi No, no, raccomando. io solo visivamente, non mi interessa vedere altro. Aspetta, vago vago. Qua ci sono scarpe, Ale. Allora, Scarpe, Crapi- calze, scarpe crapitas, e, e bombe al cioccolato. Con i piedi. bandiera, bandiera dessa, dessa terra nostra. Perfetto. Aspetta, ho fatto la cosa. Ale. Cicollate no, dai, vedi. Eh? Sono cicollate No, la no. cioccolata no, che fa ingrassare. Voglio vedere come usiamo le scarpe, in che senso? Fabio, artziat un'atera bandiera. Zoe, colo e mantene unu pagu sa diretzione ca devo cambiare ischeda su sa telecamera. A fora, a fora, a fora dae Sardigna, sas bases militare, a fora, a fora, sas naves militare, a fora, a fora, a fora, s'Italia dae Sardigna, a fora, s'Italia dae Sardigna. Gira tutto voi, gira tutto voi. Sì. Pone in folle. Tirannia, casino, pro vida mia, torrade sa pei in terra, torrade sa pei in terra, declarade già sa gherra contra de sa prepotèntzia e comintzat sa passèntzia in su populu a mancare. Procura de moderare, barone sa tirannia, casino pro vida mia, torrade sa pei in terra. Declarade già sa gherra contra de sa prepotèntzia, incumintzat sa passèntzia in su pòpulu a mancare. Barone sa tirannia procura de moderare, barone sa tirannia procura de moderare. Ale Peppe Lui. Dai, picca su microfono, Peppe Lui. Sì, ci arriva? Ale. Dai. O povero de sas biddas tribagliade tribagliade pro mantennere in cittade tantos caddos de istalla A bois lassan sa palla, issos si tenen su ranu, pensan sero e manzanu solamente a ingrassare, dilliri dillirire, dilliri dillirira. Timende chi si reformen disordines tantu mannos, cun manizos e ingannos sas cortes an impedidu. E isperder an cherfidu sos patritzios pius zelantes, nende chi fin petulantes e contra sa monarchia. Procura de moderare, barone, sa tirannia, procura de moderare, barone, sa tirannia. Intantu in s'isula nostra numerosa gioventude de talentu e de virtude oziosa la lassana e sardu calchi impreana chircaian su pius tontu pro chi lis torret a contu cun zente zega a trattare barone sa tirannia procura de moderare procura de moderare barone sa tirannia. Sembra che la canta è Pensende a tie so donzi momentu No istes in tristura prenda 'e oro Ne in dispiaghere o pensamentu T'assiguro chi a tie solu bramo Ca t'amo forte t'amo t'amo e t'amo T'assiguro che a tie solu bramo Ca t'amo forte t'amo e t'amo e t'amo. Sa cosa s'est furada Su sole sos isteddos s'est formadu Unu mundu bellìssimu pro tene pro poder dispensare cada bene Unu mundu bellìssimu pro tene pro poder dispensare cada bene. Chi mi dda guastan sempri si dda lassu no mi dda depis mai prus tocai sa terra nostra ndi depis andai sa terra nostra sceti e non dda lassu ndi depias andai ori. Ale. Fizu 'e Sardigna beni chin nois, faghe che Amsicora e che Angioy, faghe che Angioy, che a Eleonora, ca de gherrare custa est s'ora. Non so. Cuddos son fachende s'islam. Prova. Busincus. Semus zente de custa terra, fizos de custu populu, de custu mare, su mare de sa Sardigna. Bois chi sezis bennidos chin naves anzenas e bandieras anzenas in terra nostra, ite bi faghides? Est ora de bonc'andare, est ora de nche tirare sas ancoras e de bonche ghirare a terra 'ostra in pache. Nois bos amus collitu in pache e in pache cherimus chi bonche torretas a locu 'ostru. Custu, custa terra, custu mare son de unu populu chi b'istat dae semper. Bois sezis passizeros, nois semus eternos in custa terra. Custa, semus eternos ca custa est sa terra nostra e a nois ispetat sa responsabilidade subra de custa terra. Nois amus sa responsabilidade de la lassare Nessi comente l'amus connota, si no in menzus, a sas generatziones imbenientes. Bois sezis abituados a lu cussumare su territòriu, nois semus abituados a bi vìvere, ca nois semus terra e sa terra semus est nois, est pro cussu b'at un'àtera civiltade in custu pòpulu. In custa terra, sa civiltade de su pòpulu sardu chi dae semper at ischitu vìvere chin sa terra sua. E duncas, naves anzenas chi sezis bènnidas a inoghe a dominare, a usare custa terra comente una piataforma de gherra pro àteras gherras in àteros pòpulos, in àteros mares, bos cumbitamus a bonc'andare e a non nche torrare prus. Adiosu, ghirate bonche in pache. Però son caminande troppu, cavolo, ite sensu at? E io Cheret posta bene cussa bandiera ca s'iscena como la devimus fagher rientrande in portu. Ma tie cavolo de bi sa che fagher a currer de golia. Amus decisu de andare a bellu a bellu, si no E invece stiamo rientrando. Andare a bellu, cavolo. Non ha senso de istare caminande de gai. Poi tra l'altro non facciamo scena separate. Ite sensu. Che so, che son giai intro 'e su portu che so. Ma inube so? Ah ecco. Ma ite sensu at? Custa est sa nave chi semus bennidos a contestare, ch'est in cue, est bidende in cue in dae innantis, una portaerei, una portaerei giocattulu, tantu pro narrer, est una porta una portaeredda aeriedda. Operatzione de su comandu Patrizio Carrus de Sardigna Natzione, semus bennidos inoghe po protestare contro sa presèntzia anzena de bases de naves militares anzenas chi sono bennidas a nos fagher cumprendere chi nois semus suta suta sa dominatzione italiana.